lai haraw matamda lai haraw bagi chana kanglon ngakna haraw biyo haina umang lai kanbal lup kasar gi member thokjum manikumar na haikre ngasi pangthokiba pawgi mifam aduda ukal kamrangkha kasar gi president moirangthim gauramani ukal lakhipur khunau gi vice president nongthombam biren ukal benakandi patu gi secretary taurangbam nogendro singrabon khun gi member yumnam mani murtini 1857-58 Memorial Protection Committee Kasargi Thaudam Rajen Ukal Benakandi Patu ki member Sanasam Bilasani Ayekpam Chanu Wahengbam Vidya Sundar Thokjom Birmohon Kuman Moirangthem Iboton Amade Thokjom Manikumar su Sarukyakhe ngasi Kasar Lakipur Khunau da leiba Ibudau Sanamahi Sanglin da pangthokiba pawgi mifum amada wafum asi fongdok laduna Manikumar na hai leiba ki irang leibana handek jahi asal lai harau bagi thabak tawbiganu lai gi thoram tabak pangthokpiu haikhe lai harau matamda lai gi thogol tawriba amaiba amaibi sing amade laibu singna hauzik umang lai harau bagi matam lakliba asida lai harau naba honare lai harau badasu niyom chumna leiba ke chenghong ngahongba khunjau leichau naba amaiba amaibi singna cheksinduna aseng mamaite aikhoi gi chatnaduna lakliba poram kaidan lai gi tharam pangthokpiu maite aikhoi gi chatnabi asibu thugaina ba hodnabiginu manipur hauzik tangdu leita daba phibam amada leiduna misi mina thokhaningdaba thaudok thoklingai cherak asida lai gi mingda ahen ba harau kumhai tawbiginu tangai fadaba lai gi tharam adu khaktamak tawbiyo hainasu Manikumar na phongdokhe Marakta Chihina, General Chatiwamada, Lai, Kurambatan, Harau, Kumagi Mong, Kotorapa, Asumada Koina, Maxa Basinjava, Natravati, Equitunga, General Chasino Monoman, Karakani, Habaki, Tujumba, Oropa, Adana, Ukalangasi, Pukaniba, Lai Harau, Chalabi, Matumina, Amaibina, Karamhaina, Katuna, Hanagi, Wariga Luna, Sarpa, and the Shadam Murpiba. Natana Naki Uba and the Kahina Mapani, Aran Raki Moga, Konjel, Asim Bagahundana, and the nature of Panjabumida Moto, Masi, Kalani from Masi, Jaja, Adura, Niam Pradam, Mahom the Soup, Papal the Lady, Asalam the Lady, Manipur the Lady, Yamuna Makunasu, Masia, Puna Napi Masia.